Unsa matungga tapok dito? Daghanang motor ano mga sakyanan. Agdakop puro la ba? Awan to ko. Dool ko be. Uy. Sama ka? Hey, lugar. Lugar dia. Dakop. Uy. Unsa man ni sir? Unsa may violation ako sir? Mo ko sala. Wa ka kabalo sa imong violation? Gahilmit ka nga wa kay motor? Dako kay na siya sala. Mao ba sir? Wa ko kabalo sir, sir. Gisuot man ako ni kay init kayo. Dili lang kay kana. Ang dako jud kay nimo nga violation kanang pangit kay kag naong. Go. Pubaw na sir. Dako dito violation akong papa sir ug akong nga gisuon.